Dych chi'n nabod Elwyn Evans? Elwyn Evans? Oedd hi dad yn Brisbane yn Llanelli slawer dydd? Oedd, dyna chi. Mae hi partner yn gweithio yn y cyngor sir. Ydy, dyna chi. Mae hi blant yn Ysgol Abercastell. Ydyn, dyna chi. Nath hi frawdau i Australia neu rhywle. Do, i Seland Newydd. Dyna chi. Dyw e ddim yn cadw gwesti ym Mhorth Cawl gyda'i frawd arall. Ydy, dyna chi. Dych chi'n ei nabod e? Na, gydw. Dim o gwbl.